Amreng constituency angkang arlo ASDC Central Committee lapen District Committee abitung atum kahumri dam. Nijang Karbi Anglong angkang arlo along ASDC West Karbi Anglong District Committee amaiphu Mensing Terang kongchunbang Rajen Timung atum patirpi ponsi lakha sirkep Amreng constituency ahavar angkang arlo along ASDC Central Committee lapen District Committee abitung atum chingrumpet pen pini Vosik achiklo niphai 16 arni ASDC asai hem along an pusitame pale damsi haladak Amreng constituency ahavar angkang arlo along kedo rat atum pen non ephrang kevangji ansose kemesen nangji aphan pura jumesen jumesen alam kadokave arat atum pen chethan chimum pon rinti. Aluhi sarpo man peng pen kachetongdun abarim CEM mate ASDC atiripi kongchunbang Jotson Bey lapen Central Committee amaiphu Sona Sing Terang, dunmaiphu Ramsing Tokbi, rapchunbang Sonjoy Killing, sai hemchunbang Robin Teron lapen Kesot Terang atum chetongdun pen ason ason chethan chimum pon rinti lo pen lapen halapu Central Committee amaiphu Sona Sing Terang pen kaningje pon alam puthot arju pon thu sinang. Dongkamukam pen Promes Terang report, News Headlines 24x7. Committee pen tame neli methang president lapen ke General Secretary Jotson Bey akhai pen chenglok Sonjoy Killing Assistant General Secretary, Ramsing Tokbi Vice President lapen ke Central Committee abangphu bangphi atum dak pini nangchongdun lapen Amreng constituency angkang ahin ahin pen kevang branch pen along kaprek kaprek pen kevang korte atum tame ta nangtongdun dolo. Lasi laso amei pini do pen itum Amreng constituency ad hoc committee tame itum sengpon papa doponlo. Alangli Seng Rongpi president iklo pen ke secretary abang ke Sibo Dhakal, alangtum asar approve ponlo lapen ke dak cherai ponlo chingvai chingsai pen puthot pathi muchot amei kepadoi ponji aphan along tin havar pen tame la-an sose nangpachetong thei, NCC asong kepangtang ponji aphan keklem pon abangphu bangphi tame nangpachetong thei aphansi lapen ke la ka la-an sose kechesong pangtang ponji aphansi mo puthot tarik 3 July chiklo si dak asai hem alongsi itum puthot pado pon thupo. Lasi choningri-lo Amreng constituency angkang ahin kaprek kaprek along pen tame halaso arni kangtongdun pu pusi choningri-lo. Chesong arat atum athema itum Hemprek hang kan kachesong ningkan kedamtang ningkan 40 ASDC, KSA, KNC kachesong pen itum ningkan 40 arta tame do-etlo, kesung keboi ta dophovik-lo ilitum, Hemprek nangpu tame pachuno thekthelang, 244 article non ta implement pipelang, lasi government aphan la-an sose pressure pi ponji aphan itum methang asong la-an sose kepacherok tokji aphan keklem pangtang ponji aphansi itum Karbi Anglong angkang along along tame constituency tin along tame havar tin along tame puthot la June achiklo angbong, July achiklo angbong song pangtang si aphan laso along along tame meeting, me meeting papado ponlo, committee tame la-an sose pangtang si puthot reshuffle pen chenglok puthot constitute keklem ponji aphan, keseng ponji aphan lahai angdeng ta itum deng ponlo. Lasi pini tame itum chin theklonglo, je la-an arve angbong pu tame angbong tame rat kesung keboi keklem apor pu tame aphi tame ahin ahin pen kevang long arlok along kaprek kaprek pen tame pini dak somai nangtong thepo alangtum nai choro parlo, lapen la-an sose kepangtang ponji aphan dak district committee abangphu atum tame secretary pen chenglok president alanglitum tame laso kabor-i pon papa dolo pen puthot ta Karbi Anglong lak Hamren West Karbi Anglong district tame tarik 20 abangke Amri constituency extended meeting padoi pulo, 26 abangke Amreng, Duar Amla constituency extended mei pado ponji pulo. La-ansi, lasonsi program a-schedule tame do ponlo, athema central committee pen itum kedeng pon padolo, along kaprek kaprek tame district committee extended pen ahavar along kaprek kaprek amei ta padoi pha tame sonsi itum chisik ponlo. Si chorolo laso nangtum a-media through kedi laso rat aphan la-an sose laso message pale pon thepo choningri pon. To nanglitum labangso non kadokave ta theklong pronglo, la Sarsing Engleng pen nanglitum labangso pasonni dokok labangso keso thak than chini thate. Nelitum theklong abangke Sarsing Engleng pen nelitum sonni dokok pu nelitum chetheklongle. Ate ASDC asong ke Central Committee dovetlo, neli masi president iklo, akai Johnson Bey ke General Secretary lo, penso aksi itum 81 bang 81 abangphu bangphi do dak Central Committee member. Lapen ke alangli aphan abangke non chiklo 3 bak pen aphrang pusitame alangli song asong pen alamthe karjuje pen alam pen ajok si alangli pen song pen tame solplolo alangli ke, kene primary membership tame alangli si isi, hini dokok pu alamthe nelitum theklongle. ASDC suhet tame 17 May along tame itum Diphu alongsi talon ponlo, laso along observe ponlo aso along. rat kadokave tame laso nangchetong tame itum chethekdam longlo. Hemprek la-ansi kechesongji aphan kadokave tame chesik ponsi itum thekdam longlo.